Prezidente Komisaun Organizadora Sebastião da Silva, hanesan mós diretór tékniku ba Federasaun Boxing Timor-Leste informa, iha sesta loron 5 fulan Abríl tinan ne'e iha Benfica, Dili. Nia hateten, eventu Dili Battle Fighting atinje ona pursentu 80, no atleta ne'ebé kompete aban iha parte rua, parte ida boksista murni, ne'e mak tama iha boksista profisionál, no ida fali mak adeptu, sira ne'ebé gosta tinju, rekes ba malu hakarak joga, entaun aprezenta an ba komisaun organizadora para kompete hotu. Eventu agora ita bele hatete katak 80% para atu realiza. Maibé atleta ne'ebé ke agora atu kompete iha aban ne'e ne'e iha parte rua. Parte ida maka ema ne'ebé ke boksista murni. Ne'e mak tama iha be boksista profisionál. Maibé profisionál dalam hal ida katak profisionál la'ós hasai kamiza. Profisionál iha amadór, mas hasai kamiza nafatin. Ne'e primeiru. I segundu, ba fila fali mós ba iha boksista ne'ebé ke non boksista. Non boksista ne'e ita bele hatete katak dehan hanesan ne'e. Adeptus, ou penggemar ne'ebé mak gosta tinju. Maibé sira mak iha request malu, sira mak husu ba malu ne'e hakarak joga. Entaun sira mak aprezenta sira-nia an iha komisaun organizadora, ami organiza para halo sira bele hasoru malu iha ring leten. Ida-ne'e mak tujuan para atu bele hodi be ita halo be Dili Fight, nia tujuan ne'e ba ida-ne'ebá. Ida-ne'e hanesan komisaun organizadora, sira sei hetan mós prémiu, piagam, medalla, inklui mós osan. Osan ne'e mós iha ami komisaun organizadora mak atu deside ba sira. Agora daudaun ne'e, ha'u hamutuk hela ho boksista Indonézia, provínsia NTT, nia treinadór mak agora ko'alia iha restaurante Benfica ne'e, sira mai ho atleta na'in-tolu, ne'e, preparasaun para atu ba iha PON Aceh, mak sira mai daudaun ne'e. Ne'e sira ne'e mak mai atu kompete ho ita-nia ekipa nasionál be atu prepara ba SEA Games iha Tailándia 2025 ne'e mak ida-ne'e mak sira ne'e mak atu prepara hanesan, ita halo hanesan uji coba. Koko malu para ita-nia be atleta ne'e bem preparadu ne'e para atu arranka be kejuaraan sira hanesan ohin ha'u temi ne'e, ida-ne'e importante ba. Ida hanesan husi Indonézia nian iha diferente klase. Iha klase 54 kilograma rua, ho mós 61 kilograma ida. Ida-ne'e mak sira atu kompete hasoru malu. Tanba iha tinju ne'e, hotu-hotu tenke ser bazeia ba pezu. Ita-nia berat badan ne'e tenke ser hanesan mak ita bele joga. Depois iha mós tenke ser iha tes medikál, medical report, iha ne'e tenke ser iha duni, para doutór hatete katak boksista ne'e, ou atleta ne'e, layak duni untuk bertanding. Ida-ne'e mak ita bele. La bolu arbiru kualkér ema ke la iha tes, la iha pezu sukat, atu bertanding, la iha. Tenke ser tuir buat ne'ebé ke aturan ne'ebé ke tinju nian. Iha ne'e ha'u bele hatete katak eventu ne'e ita sei hala'o iha tuku 6 lokraik. Ida-ne'e ita sei hala'o tuku 6 lokraik. Atu nune'e ema ne'ebé mak hola billete ne'e, ita bele tambung hotu kedas sira iha laran para nune'e sira hola billete ne'e mós labele saugati. Sira hola duni maibé sira mós tenke ser mai asiste diretamente boxe ne'ebé mak komisaun organiza. Iha ne'e, iha ita fani, iha be variasi uitoan. Tanba iha momentu loron primeiru ita kuandu hasai tiket ne'e ita fani 3 dolar 50 sen. Maibé ita haree antuziazmu barak, ita minimiza para ema labele tama hotu GMT nia laran ne'e. Loos ka lae, ne'e ita hasai uitoan husi 3 dolar 50 sen, ita ba iha 5 dolar. Para nune'e para iha GMT ne'e, ita haree ninia kapasidade ne'e mós limite. Tanba ida-ne'e ita minimiza para ema mós labele tama, ita hasai uitoan para 5 dolar. Hanesan komisaun organizadora, ha'u bele hatete katak média ne'ebé mai ho kartaun, legalmente, ami sei fasilita para bá halo kobertura. Eventu ne'e sei realiza aban iha GMT Dili, tuku 6 lorokraik, no ema ne'ebé hola ona tikete sei tama hotu ba asiste. Tikete ba partisipante iha inísiu dolar 3 sentavus 50, maibé hetan antuziazmu husi públiku, komisaun organizadora hasai tikete ba dolar 5, atu nune'e ema labele tama barak, tanba kapasidade fatin iha GMT limitadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.